Kerak salo haina hai salthang hangkoni SP Kerong komani toidul Mumbai rajokhara agolini lahar gitingai Swbaijakha special drive checking kaiba mal khungno khobai khorok banoram kha police phiaba checking ni mungai bike chaloknai tongko songluko rokno yakti samani party mungno tigi police ni sakawo kha dolaijak Haste ni joto tongko songluko rok Chuak nangai malkhongsa lokmani mathaknani nahar mungo Kerak salo haina hai rajokhara agolini lahar gitingai Swbaijakha special drive checking Salthang hangkoni SP Kerong komani toidul Mumbai Kerak salhora rajokhara agolini asram chomni amsaino khobai dalbidal lahar vehicle checking ko asuka police Traffic rules habayai malkhongsa loknai te chuak nangai malkhongsa loknai Kisasuk malkhongte driver no kasuka police abo haikeno malkhongni paper checking khlaimani logi seat belt thepayawai malkhongsa loknai rokno Swbaijakha fine Bebagai kaiba malkhungno khobai khorok banoram kha police borokni driving license cancel khlainani bagai rohorjaknai dagi munghanai saka salthang hangkoni SP Kerong Kumar ke abo haikeno malkhongsa lokmani jorawo traffic rules follow khlaiai malkhongsa loknani bagai koimung narukha salthang hangkoni SP Kerong Kumar नाइट चेकिंग ड्राइव चल रहा है अगेंस्ट ट्रैफिक वायलेशन इसमें हम लोग ड्रंकन ड्राइविंग बिना हेलमेट का जो चला रहा है और रैश ड्राइविंग और टिंटेड ग्लासेस जो लगा है ये सब का खिलाफ हम लोग एक्शन ले रहे हैं। तो अभी भी किसी को इस हालत में मिला क्या? हाँ ऑलरेडी हम लोग 5 लोगों को अरेस्ट किया है और 5 गाड़ी सीज किया है और इनका लाइसेंस सस्पेंशन के लिए भी हम लोग प्रेयर करेंगे। सर लोगों को क्या मैसेज देना चाहिए रात में जो लोग मैसेज है कि जो भी आप लोग जब गाड़ी चलाते हैं तो ट्रैफिक रूल्स फॉलो कीजिए इसमें आपका भी सेफ्टी है और जो पेडेस्ट्रियन है और जो लोग दूसरे लोग जो गाड़ी चला रहे हैं उनका भी सेफ्टी है। थैंक यू। Phiaba checking ni mungoi police dress sumboi bike chalongnai tongko songluko rokno yakti samani party mung busuk joratei chamani eba bok kerongo khopjak abnoti asaijak dal bidal sungmung cholijak bike no aba haila thitei bike chalongnai rokno buto khlaimani jorawo lahar party mungo kalai kebuni langma chokhe sabona hanai aboni responsibility abnoti police ni sakawo belai khadolaijak tabuk Haste ni joto tongko songluko rok Nai di lukurok bahaike cholijak bike no rifrigai yakti saka police dress sumjak Kisasuk mafia police Kefek manai chanai rokno police romani abo belai kaham kok phiaba sak baithang police no chuak phanlai fancy delte drugs bania khlania rokni Yago commission na harai Haste ganangai drugs tei fekjangnai manai khanai supungui tongmani patimong abo kefek manai chanai rokni selai phanlai tei phanlai rokno chubasu khlania rokni se teibo majra kotor hake tabuk Kerong Naruknairokni Yago no Kerong Swbaijakha tongkhe biango thangai soginai Haste ni thinang tei tongkhor abonoti yewana mate kamang mawo kalaijak Haste ni joto lokurok Rajokhara agolini simi pranabni kokthum Chini Khorang